Mông anai kâo mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Hrơi anai jing mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung hăng tơlơi yơr lĕ. Abih bang amăng tơlơi hơdip kơpul djuai mơnuih, ră anai lĕ ta ƀuh rĭm čar, rĭm tring, rĭm anih, yua dah tơlơi hơdip amăng tơlơi pơsua, amăng kơtưn, amăng tơlơi bruă, laih dơ̆ng pơsua amăng tơlơi hơdip lŏn ala. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi hơdip dăng pô, pơneč tơdruă. Yua anŭn ră anai ta ƀuh tơdah ta ƀu hmâo pơmĭn, tơdah ta ƀu hmâo lăng ôh met wa. Sĭt nik tơlơi anai ta rŭng răng biă mă. Yua hơget lĕ kơ mơi lĕ ta rŭng răng biă mă lĕ. Yua dah ta rŭng răng ta ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă jing. Hrơi kơdih hiư̆m pă ñu či kiăng. Hlơi kiăng djru ta, hlơi kiăng pơrai ta. Tơdah ta hmâo kơsem lăng, tơdah ta hmâo pơmĭn ôh amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn mông anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi ră ruai, ră ruai Dega News. Mơdah brơi biă mă ñu krăp mơnit mơguah anai mơ̆ mơi kiăng mơdah mơ̆ng 12 mông, samơ̆ ƀu hmâo mông ôh ayŏng adơi ah hrơi anai. Jing mơnit anai lĕ mơi hmâo mơnit mông mơđung biă, hrơi yua dah hrơi anai hmâo lu, hrơi anai lĕ mơi đuaĭ hyu. Nao pơ pơsat, nao kra pơsat, ih ƀuh laih, kâo pơčrang mơ̆ng hrơi ƀing lăng mơi đăng đĭ. Ayŏng adơi ta. Rai hmâo tŭm čô tơmơi, rai mơkra hĭ pơsat lĕ, nao tăp hĭ Yuan iâu kĕč ƀơ̆ng anŭn. Laih dơ̆ng rai mơkra kơ lĕ, yua dah hrơi anai lĕ lơ 5. Blan 6, pap ñe blan 7, thŭn 2023 anai. Yua djơ̆ hrơi ki lĕ lơ 6. Hơdơ̆ djơ̆ krăp hrơi mă mơ̆ng hrơi ñu djai anai lĕ hmâo truh sa blan. Kiăng tơlơi phiăn Jrai ta lĕ, hơdơ̆ truh hrơi sa blan anai jing čuh lum sang anŏ gơ̆. Kiăng tơpul đaŏ, wơ̆t lŏn ala mơsĕ mơ̆n, lŏn ala lĕ huă pơsat, anŭn deh. Anŭn mơi kiăng ră ruai anai lĕ lu ayŏng adơi ta ră anai kơ tơlơi đing kơ bruă, bruă anai hiư̆m pă lĕ, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ hruač tui kơ ană tring, ƀôn lan plơi pla ta lĕ hiư̆m pă ñu jing. Anŭn lu rai ñu, yua dah lu mơ̆ arăng iâu ră kâo hmâo mă mai hmâo lĕ kơ lĕ ană tring met wa ayŏng adơi ta ôh. Yua dah pap ñe ah, kâo yua lu kơƀah. Lu bruă đơi ayŏng adơi ah, ƀu hmâo mă mai ôh. Tăp năng ayŏng adơi ta nhắn tin kâo kăn hmâo hmâo čih lĕ kơ lĕ lĕ. Kâo hmâo kâo lăng samơ̆ kâo čih kơ lĕ ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mơi kiăng mơtă kơ met wa ană tring čar kơmar ta, pă anih dŏ, pă anih nao, ƀing ih anăm rŭng răng ôh amăng kơ tơlơi hơdip. Ƀing ih anăm ƀlơ̆ng ôh kơ tơlơi hiư̆m pă či jing. Hlơi či pơkra pơ kơ ta. Jing lĕ, yua dah pran jua ta thâo sĭt kơ tơlơi hơdip ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn tơlơi jing. Laih dơ̆ng rŭng răng, ƀôdah ƀu hmâo rŭng răng, ta huĭ kơ arăng hiư̆m pă ta huĭ. Ta huĭ lĕ bruă ta đing, ta huĭ yơh. Tơdah bruă ta hmâo đing, ta hmâo huĭ samơ̆ ta kơ tơlơi kơ ôh met wa ană tring. Yua anŭn tơlơi Dega News anai lăm tă. Tơlơi đaŏ ta kơ kaĭ, tơlơi hơdip ta lăng kơ kaĭ. Đa lĕ ƀuh Yuan anai lĕ ñu mă lŏn ala ta lah. Ñu pơdjai ayŏng adơi ta lah, lu yơh, ñu mă djai yơh mơi anai, tơdah arăng ƀu ngă bruă, tơdah ƀing Liên Hợp Quốc anai, ƀing čar tač rơngiao ƀu tŭ. Ƀu pơkra bruă ôh djai djel yơh. Ƀu hmâo djai djel, mơ̆n ôh met wa. Anŭn tơlơi anai ană mơ̆n. Yua dah hmâo bruă tơlơi pơtuh pơphao, hmâo dua boh trụ sở, Yuan lĕ ană anih, kơ anih kring Dak Lak, xã Ea Tiêu, hăng huyện Cư Kuin. Tŏ mơ̆n anai Yuan ñu ngă mơneč tam yua lợi dụng mông anai cơ hội ñu lĕ ngàn năm có một. Ñu hiư̆m mă ană Jrai pê ta. Tăp năng hiư̆m mă mơnuih kơ arăng êmô, mă mơnuih kơ dŏng pơhma čăm lăng ƀu hmâo tơlơi soh brơi kơ hmâo mơ̆n. Ƀing gơ̆ thâo ƀuh brơi kơ ƀuh mơ̆n, ñu čăm ƀu yơh. Mơ̆ng blung 40 čô, 60 čô, 80 čô, truh 100 čô. Rơbeh kơ anŭn yơh mă. Yua hiư̆m pă tơlơi anŭn hmâo sĭt tơlơi anŭn mơ̆. Sĭt ƀu hmâo sĭt ôh. Ñu pơmĭn ñu ngă, ñu yua lĕ anai bắt càng nhiều càng tốt, ñu lĕ anŭn yơh tơlơi pơhiăp Yuan ñu yơh. Bắt nhầm hơn bỏ sót ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn càng lợi ñu ñu mĭn, samơ̆ ƀu nao ƀơi Liên Hợp Quốc, quốc tế, pô phat kơđi, ñu soh tơlơi phiăn hoàn toàn. Tui hăng ñu dưm kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ ta khủng bố. Leh pơrai tơ ñu. Samơ̆ pơrai tơ ñu arăng ñu pơñen mơ̆, ñu ƀuh mơ̆. Ta pơrai kơ ñu yua nguyên nhân lý do mơ̆ pă. Ta ƀu hmâo ngă kơ ñu đôč đač ôh. Ta ƀu djơ̆ pơdjai ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu ôh. Ta ngă ñu lĕ ƀing mă djă bruă kơnuk kơna kơ ñu. Sĭ ƀơ̆ng lŏn anai. Čăm ƀing ană ƀôn sang plơi pla ta anai. Lăm ur krao. Anih Dak Lak. Să Yăm Tă anŭn. Ñu kiăng tuh ia jah. Ƀơi anŭn mĕt wa. Yuan anŭn ñu tŏ mơ̆ng anŭn yơh. Pô pơhiăp Yuan ñu iâu anŭn tức nước vỡ bờ. Ia ñu dlai ñu pơčah yơh. Ƀu djơ̆ riêng kơ hlâo ôh, ră anai kang jai ñu mă lĕ kang lu kơ ană ƀôn sang ta. Amăng pran jua hil pơmă. Samơ̆ hiư̆m pă ta hil, ta kiăng lĕ pơdah pơngiao mơ̆, ta pơdah. Anŭn tơlơi bruă ih mă mĕt wa ah. Tơlơi ih tlao, tơlơi ih puă ñu thâo ñu hmư̆, ñu ƀuh ih. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih lĕ ñu thâo ƀuh ôh. Yua anŭn ñu rŭ huĭ pơmă ih kơ ră anai. Ñu ƀu thâo nao pơjing ôh. Ñu kiăng pơdjai djai lah, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi găl ôh. Hiư̆m lĕ hmâo tơlơi găl, yua lĕ ƀu hmâo tơlơi găl dah ñu pơdjai djai lĕ ñu kơ mă. Ră anai ñu dŏ lŏn hlơi. Dah ñu ngă kơtang tui ră anai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn tui tổ chức nhân quyền Human Rights thế giới. Pô kơmpioh mă bruă ñu hmâo ƀuăn grơ̆ng gah Đông Nam Á. Kiăng trŭn kra kơ mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi người dân bản địa. Hiư̆m pă yua anŭn ñu tŭ ĕp cơ hội ră anai. Mưu mô tơ ñu. Hơnai dơ̆ng, brơi mơi thâo brơi ih mĕt wa ah, ră anai dơ̆ng Hun Sen. Hơnai hăng rŏh mơ̆ ñu. Ƀu kiăng tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu đing ih thâo mơ̆. Lăm lơ 22 blan 6, ih ƀuh laih. Hiư̆m pă, Hun Sen pơnah dêh por không người bại, Yuan iâu dêh por không người lái, anŭn dêh por hmâo pô djă ñu lăng mơ̆ng ataih anŭn. Hmâo 54 boh. 54 boh anai hiư̆m pă dêh por Việt Nam. Hiư̆m pă dêh por Việt Nam yua hơget Hun Sen pơnah. Pơ ñu lĕ hiư̆m pă anh em hợp tác song phương. Dah ñu trui ĕp mơnuih. Tơdah Hun Sen lĕ dah djơ̆ mơnuih khủng bố. Ƀu djơ̆ riêng kơ Việt Nam ôh tui ĕp, tui sem. Ih ƀuh mơ̆ ñu tuyên bố. Hun Sen lĕ. Samơ̆ mơnuih anŭn lĕ, ñu lĕ khủng bố anŭn lĕ ƀu djơ̆ hăng luật quốc tế ôh. Laih dơ̆ng amăng ƀing khủng bố anŭn ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên bản địa ta lĕ. Nao hăng tơlơi, yua hăng tơlơi bruă krŭk kơna ƀơ̆ng lŏn đôč, tŭ juă tơ gơ̆. Ƀu thâo nao ngă ôh. Ƀuh gơ̆, pơng khăng lĕ. Pơkơdơ̆ng kơ lĕ tơ ñu, ñu lĕ arăng khủng bố lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơdah ñu djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế tăm ƀu djơ̆ ôh lĕ Việt Nam tui ĕp, Campuchia hơi tui ĕp ƀuh mơnuih tơbiă pơčar ñu, ñu tui mă brơi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Anŭn luật ñu nao quốc tế, quốc tế ƀu chấp nhận ôh. Quốc hội Mỹ chấp nhận ôh tơ ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên, Đắk Lắk khủng bố ƀu ñu chấp nhận ôh. Laih dơ̆ng Hun Sen ƀu tui tŭ ơ lĕ mơ̆ kơ tơlơi ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên lĕ khủng bố. Khủng bố anai. Tơdah ôh hmâo apui hĭ hmâo asăp. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo ôh tơ ñu ngă sat tơ gơ̆. Yua gơ̆ thâo hlơi nao ngă kơ tơlơi nao prai tơ ñu. Yua ñu ngă sat tơ gơ̆ yơh. Anŭn hơnai arăng lăng kơ lĕ abih bang video hlâo kơ ayŏng adơi ta nao nao lĕ. Ñu đăng đĭ mơ̆ng trên trang mạng xã hội, Facebook, YouTube, lu đăng đĭ ih ƀuh ƀă. Anŭn ñu lĕ mơi dŏ sui thun laih dŏ hăng Yuan anai. Yuan pĭ pet, Yuan čăm piêng. Mơi kiăng hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Lŏn ala mơi abih arăng mă sui thun yơh, mơi dŏ hăng Yuan anai. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng hlâo ñu nao hiư̆m pă ñu iâu mơthưr kơ ayŏng adơi. Iâu mơthưr mĕt wa, dŏ čar tač rơngiao, ƀing khua pơtô. Ƀing hmâo tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng brơi ƀing mơnuih čar tač rơngiao Liên Quốc quốc tế, lăng kơsem ƀô̆ lă kơ ñu, ƀing dŏ čar tač rơngiao. Laih hlâo kơ ñu kiăng nao anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn yơh bằng chứng tơ ñu, ƀu hmâo tơlơi khủng bố. Laih dơ̆ng hăng Hun Sen sang Pơsi lĕ, dah ka ƀu lĕ ôh. Hun Sen anai lĕ hil mơ̆ tơ ñu, tơdah ki kơdih anai. Blan 2 anai. Thun 2000. Anăp anai lĕ. 2023 anai, truh thun 2024 anai lĕ hiư̆m pă. Tui arăng lĕ kơsem lĕ lơ 10, blan 11 anai lĕ Hun Sen hăng sang Pơsi, hăng mă bruă ăt dŏ pơtlưh Cộng sản Việt Nam, tơm kơnuk kơna ñu hợp tác, arăng kiăng trục xuất abih ƀing công nhân tơ ñu, dŏ anih Campuchia. Laih dơ̆ng anih ƀing ñu yua hơget, tơm ană plơi pla ñu, tŭ mă bruă ñu iâu ƀu hmâo hră thẻ xanh. Ñu či mă bruă hăng tơlơi phiăn anŭn, trục xuất abih lŏn čar kơ Việt Nam ră anai. Yua dah kơnuk kơna ñu mă bruă ƀu hiam ƀuh. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ ră anai hiư̆m pă mĕt wa. Hơnai lĕ Campuchia, hơnai lĕ ƀu tŭ ơ hăng tơlơi phiăn kơ ñu ngă. Anŭn yơh tar ƀar kơ mơnuih lŏn ala anai ta ƀuh thâo krăn kơ bruă. Yuan anai hlơi ñu či păng, hlơi kiăng djru kơ ñu. Hơnai ñu ủng hộ mă ai ta mơ̆ Nga. Tơlơi Nga ngă djơ̆ ñu lĕ. Nao sua lŏn ala Ukraine. Samơ̆ ta lŏn găn, găl mơ̆, ƀu găl ôh. Tăp năng kơhan arăng hmâo mă. Ñu iâu lính thuê. Nao blah Ukraine, arăng hmâo mă, wĭt arăng hmâo liên quan truh kơ kơnuk kơna ƀing Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn hơnai ñu tơhuĭ ƀu mă ih, ñu ƀu thâo nao ngă kơnơ̆ng ñu đe ƀĕp ană ƀôn sang ta, áp đặt mơ̆ng tơlơi ƀôn sang ta yơh, ñu prai ană ƀôn sang ta yơh. Sống ngày nào vui ngày đấy ñu lĕ ƀu yơh, ñu khŏm dập tắt kơ mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ kang dập tắt, kang suy thoái kinh tế ñu, kang ñu rŭng răng, hăng kơ tơlơi lưh, tlưh lŏn ala ñu mĕt wa. Anŭn mông anai Dega News kơ bơni kơ abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng mơdung dơ̆ng hăng tơlơi Dega News brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Bơni abih bang, ing tơ ƀôn sang khăp ing.